بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Тахана номер 1 йиллина йолу историн кхетам луш болу хьехамийн хьокъехь вай йолийна йолу сери, хӀокху хьехамца Дала мукъалахь дӀаерзо дагахь ву со тахана 2018-чу шеран 20-чу сентябрехь. И сери леррина яра ур-атталла 91-чу шарахь вайн пачхьалкх кхайкхо хан ю иза, кхаччалца вайн дага а догӀуш, вайн нохчийн къоман туьйранна кхетам болу къам дара вай. ХӀунда аьлча ша шира заманахь нарт-Ӏаьрсахойн дийцаршкахь санна, вайн къомо сийлахь базбина лара а лоруш болу дин хьехархой, устазаш, цара, масала, оцу нарт-Ӏаьрсахойн эпосехь санна, гипербола олуш кхетам бу-кх Ӏилмангахь, хӀума долчул тӀех доккхадар. Оцу хӀуманех тешаш бара вай, ур-атталла университеташкахь болу нах цхьаьна, масалан, ламаз дечу хьокъехь догӀуна, эвлаяаш уьш Макка хьаьжцӀа а бахана, цигахь ламаз дина, бӀаьрг дагӀар тухучу заманчохь юхабахка кхуьу бохучу хӀуманех. ТӀаккха тахана хӀокху шина тӀам юкъахь яхана замано вайн къоман кхетам чӀогӀа карчийна, тахана иштта хӀуманех тешаш стаг вайна атта карор вац. Тахана вай хӀокхул хьалха хабарехь дийцира вай, вай къам уггар шира къам ду бохучунах шеконна дуьллуш стаг ца карор вайна, тахана истори Ӏилмано дуьйцу хӀумнаш тӀе а тевжина, и шеконна дуьллуш нах цхьаьна карабо вайна. Делахь иза гӀо дуй, дика дуй аьлла ойла йича, тахана истори шеконна йилларца талларо вай истори кхетам кхуьуш къам хилар билгалдоккху, иза гӀо ду аьлла ца хета суна. ХӀунда аьлча иштта кхетам кхиъча бен къам нацига ца гӀерта, тӀаккха хӀокху заманахь догӀу наци кхиъна доцу къам, иза хӀокху дуьнено цунна тӀебеш болу Ӏаткъамах лардала кхин аьтто бац, ша наци хилла дӀа а хӀоьттина, шен мотт кхиош, шен кхийолу къоман чӀагӀонаш дӀанисйиний бен. Иштта вай билгалдаьккхира хӀокху хьехамашкахь шира историн кхийдар, иза ша Ӏилман, истори Ӏилман дӀа а велла, кхоччуш цу Ӏилмангахь са а велла, бакъволу Ӏилманчига дита дезаш хилар. Тахана истори Ӏилма дешна а боцуш болу наха туьдуш йолу историша вай кхетам кхиаргахь вайна цхьаъ бан пайда ца хилар. Аланаш мел чӀогӀа къам хиллехь а, цара лелийна болу тӀемаш, цара лелийна йолу политика тахана вай къоман йогӀуш йолу гӀулчашкахь вайна талла а, зеда а, вай къомах дерг тада вайна цига хьабаккха пайда бац. Вай бакъболу Ӏилманчашна и хӀума талла а теллина, кара а дина, уьш кхидолу шира къаьмнаш, уьш вай къомаца гергара долуш хила гучудаларх вайна вон хетар дац, амма тахана вайна цунах практически агӀор хьабала пайда бац вайна. Вайна кура лаьцна цара баьхна болу толамаш а, вай тахана кура легга, вай къам хӀокху керла системи тӀехь, вай хӀокхул хьалха хабарехь дийцира-кх, шира къам а тахана цу шира къомах тӀехь вайна тӀаьхьениг хьакхуьуш долу къона къам а, оцу къона къомо хӀоттийна йолу система, юкъахь эли боцуш маьрша система ю иза, тӀаккха дӀаяхана шира системашкахь вайна хаьа, тӀехь паччахьаш болуш лаьттина уьш царствош хилла догӀна, цу тӀера хьа а догӀна, вайна билгал ду цигара вайна пайда ца хилар. ТӀаккха вай лулара къаьмнаш, оьрсий хуьлура уьш, я туркой хуьлура уьш, я Европера къаьмнаш хуьлийла уьш. Цара яздина хьостанаш ду вайна и истори талла. Иван Грозный паччахь тӀе кхаччалц, тӀаккха билггала Пётр Первый хӀокху Кавказе веана БайтогӀехь нохчех леттачу хенахь дуьйна хьа лара мегар ду. Вай нохчийн къам цо хьалаьцна болу мур а, шен маршо къовсар мур тӀехь хьадогӀуш ду вай къам, и мур тахана а вайна таллар, цу тӀера дуьйна хьадогӀуш долу гӀулчаш билгалъяхар, муьлха гӀулчаш вай муьлха тӀегӀан тӀе хьалдаьхна вай этногенез кхиамашкахь. ТӀаккха оьрсий карадоьлхучу нах догӀна оцу этногенезана муьлхачу тӀегӀан тӀехь вай сеца, цул тӀаьхьа карадаханчул тӀаьхьа сийсаш лаьтташ йолу цӀе санна, ша и этногенезан процесс сецца ма яций, амма сийсаш практика агӀор цунах пайда эца аьтто боцуш лаьттина ю иза. ТӀаккха и хӀунда, муха лаьттина иза, муьлхачу тӀегӀан тӀехь лаьттина, юха вай юханехь пачхьалкх кхайкхору заман чохь, 1991-чу шарахь догӀна, муьлха тӀегӀан тӀера ястелира иза. Оцу и сецца латтаро, и сийсаш латтаро догӀна, оцу оьрсаша цу вайн тӀехь олалла деш болу паччахьийн Ӏедало, совет Ӏедало, цо дина долу зе муха вайна тӀеделира, билгалделира. Юха хӀинца хӀокху тӀаьххьара 20 шарчохь, 30 шарчохь дӀаяхана историно вайн къоман муха хийцамаш бира. И дерриге талларо, дийцаро, цунна тӀетовжа вайн шорта, вайна ма хаьа дон, вайн маттахь яцахь, вай язйина яцахь, йозанан хьостанаш ду. Оцу талламаша, оцу цо кхиам болу истори кхетамо а, вайна кхидӀа а йогӀун йолу гӀулчашна а беш пайда а болуш. Цу тӀе вай тидам бахийта безара, иза билгалдаккха лаьара суна хӀокху хьехамийн сери, ас номер 1 йиллина хьехамийн серишкахьа суна билгалдаккха лиънарг и дара. Вай шира къам хилар, вай цхьана де хьадевлла, вай юьйцуш легенда а йолуш, чӀогӀа вовшах дон дехкаделла уьйраш чӀогӀа а йолуш. ТӀаккха хаддаза дон хьайогӀуш шира истори а йолуш. Амма вайна цхьа маса бӀе шо ала хуур дац суна, цу хенахь дуьйна цхьа керла хӀуманна тӀехь шен чуьра хийцам хилла. Цхьана тӀедеанчу баккхий бохамаш дохьуна, шен къоман юккъахь баккхий хийцамаш бина. Къона керла хьадоладелла хӀокху къомо цхьа керла синмехаллаш кховда а дина. Шега а, шен нахега а, цул тӀаьхьа шен лулахошка а, цу синмехаллашна тӀедогӀуш адамаш а долуш, тамлуш а долуш, чӀагӀлуш а долуш, вай онда пачхьалкхе дӀа а гӀоьртина, хӀара система сеца лаьтташ хилар. И система кхидӀа догӀун шаръя а, тамъя а, чӀагӀъя а, дӀаяхийта а вай хӀун дан деза, иштта Ӏалашонаш хӀуьтту вайна хьалха, и дерриг довзийта Ӏалашо йолуш яра хӀара хьехамийн сери. ТӀаккха и довзийта а хӀокхул тӀаьхьа хӀара вай нохчийн нах боху хьехамийн курс, вай хӀара хӀинца хӀара сери саца а йина, культура агӀор, культурологический аспект цигахь йоккха ю, дин агӀор, дин аспект кхин йоккха ю цигахь, тӀаккха кхин йолу агӀонаш а юьйцуш, кхидӀа хӀинца хӀара хӀума бухе диллинчул тӀаьхьа, хӀара вай билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, кхидӀа бан беза хьехамаш а беш, Дала мукъалахь, хӀара вай болх дӀахьур бу-кх вай. Кху тӀехь хӀара хабар кхачадо ас, ладогӀарна Дела реза хуьлда. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.